just begun. So this is Christmas. I hope you had fun. Many and many one. The old and the young. A very Merry Christmas and a Happy New Year. Let's all be one without any fear. And so this is Christmas for weak and for strong, the rich and the poor ones. The war is so wrong. And so happy Christmas for black and for white, for yellow and Seguramente a mí. Todos me conocéis ya, ¿no? Normalmente os voy a ver a los coles y os cuento cuentos. Otras veces me venís a ver aquí, a la Biblia. Pero como ahora no podemos salir de casa, cada día os voy contando un pequeño cuento. Así seguís viéndome y disfrutando de la lectura. Hoy lávate las manos, de Tony Bennett. Hay un cuentín de Vinalaza que se titula En la Feria de las Dos. Y dice así: gústame este caballín, una alhaja, ya se ve. ¿Y es tuyo? No, señor. Y de don Blas, el de Martín. Monten, y el volador. Yo quiero para enganchar. No sé si sabrá tirar. Sabe, sí señor. Para tirar 10 de los buenos. Tira que no hay quien lo doble. De Mortín aquí tiróme 40 veces lo mismo. So this is Christmas, and what have you done? Another is over, and you are just begun. So this is Christmas. I hope you had fun. Many and many one. The old and the young. A very Merry Christmas. ¿Un lugar de la Mancha? Happy New Year. Let's all be one without any fear. And so this is Christmas for weak and for strong, the rich and the poor ones. The war is so wrong. And so happy Christmas for black and for white, for yellow and red ones. Let's stop on the fire. Merry
throne.